Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tini phai sokphaikha Koromsorani town hall o. Oro phaimani reason wngkha 48 Koromsora constituency ni chini Sir Paul Dangsu, bono manmanno rwgwi Tipra Motha, TWF, YTF bodolrok felicitation program eba bono kha kaham bai lamsoknani bagwi kotor kaisa program songchai rwjakha. Tinini o program o phai manjak phaikha narwai okra wngwi 48 Koromsora constituency ni kwtal MLA Sir Paul Dangsu. Obono karwibo phai sokphaikha Tipra Mothani adongrok, tai phai sokphaikha YTF ni adongrok, tai phai sokphaikha TWF ni adongrok. TWF ni President borom gwnang Likha Debbarma, bono bo ang bini sinimung rwnani bagwi koio. Belai hambai chini borom gwnang tei Secretary Krikesh Debbarma, tei Secretary YTF Central Jinesh Debbarma, bai chini Block Committee YTF tei TWF tei Tipra Mothani bai bono belai hambai. Omo hai khe phai sokphai chini YTF ni district chini 48 Koromsorani MLA chini borom gwnang Paul Dangsu bono bo teisa phaina bagwi ang koio. Bono bo ang teisa phainani bagwi koio. Tei chini TWF ni Vice President Surupini Koloi. Bono bo ang teisa phainani bagwi koio. Chini guest, chwng chini oro Nograi motom wngwi manjakha. Chini panda phangno. Chwng jotono yak khok lai, khok lai jotono. Jotono khok lai. Puila o khakchangma yaphainai chini district ni president, YTF ni president, secretary, Tipra Motha party ni joto tangphang hugra hugra, akhe chini YTF office bodi kheno je tini norok joto hamyamo, norok joto supporter ni bagwi se chwng tini o bo panda naithokma khe chwng khlai maio. Omo ya Riyang, bono bo chwng chini YTF ni wngwi chwng borom tai khulumung yapharo. Tini 48 Koromchora party Tipra Motha, Tipra Motha ni Brotherhood Organization, YTF, tei TWF. Block bhittik o tinta songothon ni chaitokmung bai tini noro chwng thangnai 2023, thangnai 2023. Dipor kaham jotono belai belai khe hambai o felicitation program ni bagwi. Manjak phainai joto Central Committee ni leaders, chini respected Dhalai District ni President, Block ni President, YTF ni President, tai TWF members, tai oro joto, oro joto tongnai chini warriors rokno ani paiphlaiya hambai tini phaiman bagwi. Tabuk chini je party, chini je Tipra Motha, bo situation o tong, ba bwskango tamo wngnai, oboni twiwi meeting arrange khlaijagwi tongo. Felicitation program ba official ba governmental kok sana thanglaikha. Haiphano kisisa ani experience o koyekdin obono ang share khainai. 1 tarik April ni simi 10 tarik April ni bisingo ang jeswk mansak VC visit khainani bagwi kaisa plan swnamkha. O jaga o, o plan no execute khaina bagwi chini kwbangma leaders rok bo loge rwkha. Protek kami o, protek VC o thangkha hwnkhe no ekta no common problem. Twi kwrwi, lama kwrwi. Hwnkhe solution khe tamo swngna khe social media emon kaisa tool, emon kaisa platform, o domain o nwng jephuru oro update khainai, pura Tripura nugo, pura country nugo. Hwnkhe obono chwng positively use khaiwi chwng joto jaga tangwi government officials phaito hwnwi nasingnai ba. MLA phone khaikhe simi 15 din bai wngnai, 10 din bai wngnai, tangwi o sajakna nangba. Ang oro buino dus riya, ani bo dus, chwng jotonino oro ang kisisa part tongo hwnwi ang uansugo. Am bagwino kisisa active ma wnglainai. Tingring bo naikha onek songkha bo. Tini ang ino bwrwi bodolno belai khe hambai rwma, borok bongni attendance kabang mungwi agami dino chini je para para tabuk je primary committee tongmano inactive, agami dino chini tabuk je 22 ta VC tongnai rokni 22 ta VC ni bisingo jara jara para bisingo committee khajaknai rok ang koinai agami dino jate meeting rok arrangement khaiwi chini je choba chini andolon tini chini sudu assembly election ya, bwskango chini parliament election phai tongo. Norokni kuno samung rok khe ba chini swkang MLA tongmani. Tinini o felicitation program o jaga no mwthagwi rwjakha, o panda o phai manjak phainai rokni bagwi chamung kisasa narwkjak TWF, YTF, Tipra Motha bodol rok. Tabuk khe chwng phai sokpaikha Monu RD block o. MLA sir ni meeting ako paiwi tabuk hwnkhe phatar digi nokhorwi phaikha, tabuk sarik jora bo wngwi tongo, nok digi lam rwlaisinai twrwk twrwk. Joto meeting ako paiwi nogo thanani jorao tabuk hwnkha hwnkhe last paithak phai hapaikha chwng cake cuts o, o jaga cake nahanani bagwi.